Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah. Salatan wa salaman daiman ala Rasulillah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin khairi khalqillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Faqala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim, Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Wa qala Allah subhanahu wa ta'ala fi ayatin ukhra, "Wa lan tarda 'ankal yahud wa lan nasara hatta tattabi'a millatahum." Sadaqallahul azim wa sadaqan nabiyul halimul karim. Amma ba'd. Takzim penghormatan kamoe nyang kamoe peumulia nyang keuphon-phon that keupada Abu, Ummi beserta keuluwarga, nyang kamoe peumulia keupada seuluruh Dewan Guru Dayah Busyrul Huda beserta Dewan Guru nyang ka meunilai kamoe deungon seadil-adil. Nyang kamoe peumulia keupada seuluruh santri-santri umum jih, khusus jih nyang sangat istimewa keupada seuluruh ta'lim wal muta'allimat, mudah-mudahan geutanyoe bandum meutamong dalam syeuruga. Geutanyoe ulôn tuan nibak malam nyang berbahagia nyoe, tujuan udeb dan bèk laloe deungon keubutuhan. Udeb geutanyoe dalam keubumoe Allah hana muphom tujuan kalau seujuh tawa. Bukan cuma tujuan udeb geutanyoe dalam keubumoe Allah, semata-mata lé geutanyoe untuk tabeuribrat, untuk geutanyoe taubudiyah keu Allah Subhanahu wa Taala. Ya Allah Subhanahu wa Taala meunjanji dalam Al-Quran, Bismillahirrahmanirrahim. "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Hana Lôn ciptakan jin dan manusia keucuali hanyalah untuk meunyembah Lôn, geukheun lé Allah Subhanahu wa Taala. Hikmah lé Allah meuciptakan geutanyoe manusia semata-mata lé geutanyoe untuk geutanyoe taibadat keu Allah. Pat beda teuma hikmah deungon tujuan. Nyang geukheun deungon sahé tujuan peukara nyang ka jeuet makhluk, seudangkan hikmah meusti bak Allah. Lé geutanyoe uroe nyoe na taibadat keu Allah, le taibadat le geubri hikmah lé Allah. Luar biasa geutanyoe taibadat keu Allah uroe malam. Malam taibadat taseumbahyang, tabaca Al-Quran, taseumbahyang tahajud, tatôb deungon zikir. Uroe taseumbahyang Tuhan, seumbahyang jeumaáh hantom tinggai, pukôh deungon sabab ibadat geutanyoe nyang nyan rupa Allah, Allah akan meutamah kuasa teuntèe jawaban geutanyoe. Uroe nyoe geutanyoe cukup brat tinggai tamaksiet keu Allah. Soal meu'en cit geutanyoe lumboi tamat lé. Soal peubudi geutanyoe lumboi sa soal, peubudi geutanyoe lumboi sa. Soal korupsi pun geutanyoe cukup galak. Beda peukara maksiet bandum geutanyoe peubuet. Pukôh deungon sabab maksiet nyang ka rupa geutanyoe keu Allah, Allah akan turun kuasa teuntèe jawaban hana. Kuasa Allah Subhanahu wa Taala han meutamah deungon sabab geutanyoe ka keu Allah. Dan han turun deungon sabab lé geutanyoe ka maksiet keu Allah Subhanahu wa Taala. Cuma lé Allah geupeugah bak geutanyoe, peue geupeugah lé Allah, "Hai hamba-hamba Lôn, awak gata udeb gata dalam dunia gata na taat keu Lôn, na taat keu Lôn, Lôn peutamong gata dalam syeuruga." Meunan cit seubalek, awak gata udeb gata dalam dunia gata na maksiet keu Lôn, beda peurintah Lôn bandum gata tinggai, beda larangan Lôn bandum gata peubuet, geupeutamong geutanyoe lé Allah dalam neuraka. Jadi Allah deungon geutanyoe beuna geutanyoe teurimong, hai teungku-teungku sekalian, putra dari Allah. Soe sibarangkasoe nyang geutanyoe taat keu Allah, geupeutamong di dalam syeuruga. Tapi nibak uroe nyoe, geutanyoe seolah-olah ka tapeutuwoe lé Allah, ka talupakan lé Allah. Deungon sabab uroe nyoe geutanyoe tapeutuwoe, deungon seubab lé geutanyoe tapeubuka peukara-peukara nyang na bak diri geutanyoe maséng-maséng. Cuntoh seulaku geutanyoe santri nyang geutanyoe alami. Kadang kon santri geutanyoe lé mantong nyang dialami, santri lé nyang laén teuma dialami nyang lagée geutanyoe alami. Baru-baru keunae ka lapan hidayah ka meuawoe pikeran woe u gampông Hawa ka. Awak nyang tawoe i gampông ka kalon ngon gabeh na honda, ka kalon ngon gabeh buka usaha, ka kalon ngon gabeh sape, lé geutanyoe bak teututoh honda ka tateututoh. Padahai uroe nyoe tujuan udeb geutanyoe untuk geutanyoe ibrat keu Allah Subhanahu wa Taala. Kadang deungon sabab tajak keunoe geutanyoe meurumpok ridha Allah, geutanyoe teumpat gaséh sayang Allah, manfaat honda cuma seubatas dunia sagai-sagai. Meumeukeumuna tajak u Malaya, beurangkat tajak u Honda, butuh dana Honda untuk Malaya. Teuntée jawaban hana, al-usaha baruna. Usaha ilée baruna, teutap payah geutanyoe tapok-tapok. Kadang cit hana, buet-buet geutanyoe dalam dayah, tapi-tapi sejak rahmatullah. Awaknyan geutanyoe ka jauh deungon dayah, geutanyoe ka jauh deungon rahmat. Meunan cit bahagia geutanyoe beuna Allah hidayah, Allah pikiran hawa hati keupada beutôi. HP nyoe imakan apabila ipakée lé ureuëng nyang gét. Kadang HP nyoe ipakée lé ureuëng nyang gét, ureuëng nyang gét, ureuëng nyang brok. Leupah sayang, apabila HP nyoe ipakée lé ureuëng nyang brok, ureuëng nyang brok makin meutamah brok. Man baru kita diangkat dan aku hidayah butuh kait kerja dan kita ureuëng nyang gét. Sama-sama kita semua HP nyoe nyang dipeugah di Yahudi. HP nyoe nyang dipeugah di Nasrani. Yahudi deungon Nasrani hantom seunang itu geutanyoe, hantom puas itu geutanyoe, hantom ridha itu geutanyoe. Uroe kadang ipike ban cara beu iman muka geutanyoe, beu ipeuhanco akidah Ahli Sunnah wal Jamaah nyang na dalam dada geutanyoe. Malah lé Allah Subhanahu wa Taala neujadi dalam Al-Quran, Bismillahirrahmanirrahim. "Walan tarda 'ankal yahud walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Neupeusampoe lé Allah bak Rasulullah, neupeusampoe lé Allah bak Rasulullah, "Hai Muhammad, Yahudi ngon Nasrani hantom seunang keu gata Muhammad, hantom puas keu gata Muhammad, sigohlom gata taikot agama-agama Yahudi, sigohlom gata taikot pergaulan-pergaulan Yahudi." Beuna nyang neutuhai teungku-teungku seutôt Yahudi hantom seunang keu geutanyoe, hantom puas keu geutanyoe, hantom ridha keu geutanyoe, sigohlom geutanyoe taikot agama-agama Yahudi. Emang geutanyoe hana taseumah apui, emang geutanyoe hana taseumah patong, tapi geutanyoe hana sadar, uroe nyoe geutanyoe ka cinta keupada para Yahudi. Deungon sabab peue geutanyoe cinta keu Yahudi? Deungon sabab lé geutanyoe cinta keu alat-alat nyang dipeugah lé Yahudi deungon Nasrani. Jameun itu dan juga negeri Yahudi juga dalam masyarakat Aceh nyang meupeungaruh deungon alat nyang dipeugah lé Yahudi. Cukup peureulée ureuëng nyang Islam nyang cukup. Aneuk miet ubit peureulée, ubit tidak peureulée, hana tidak peureulée, ureuëng malam ka sibok nonton TV. Ureuëng syik hana geutam lé aneuk, hana ijaweueb. Ureuëng syik pun sama sibok nonton TV. Pukul Yahudi awaknyan ka lheueh peugah TV ka seunang, ka puas. Teuntée jawaban hana. Dipeugah alat nyang leubeh canggih lom, dipeugah alat nyang leubeh hawé lom, dipeugah HP macam-macam merek, dipeugah HP macam-macam model. Panjara Islam nyoe beu dipeuhancô Yahudi. Apalagi Islam di akhé zaman teungoh meuapok-apok, teungoh digoyang Yahudi, teungoh digoyang Nasrani. Dijamah goyang lé PKI deungon Wahabi. Malah geutanyoe masyarakat Islam, malah lé geutanyoe masyarakat Aceh uroe nyoe nyang na geupeungaruh deungon peukara-peukara nyang dipeugah lé Yahudi. Ilôn ngon agam hana beda, pakaian hana soe nyang lagée pakaian dalam Islam. Bak dunia uroe nyoe, meuribée rakyat-rakyat Islam uroe nyoe, meuribée ureuëng-ureuëng inong Islam uroe nyoe, nyang buka aurat nibak sosial media. Meuribée teumpat-teumpat wisata uroe nyoe, nyang sapat ureuëng inong ngon ureuëng agam nyang kon mahram. Malah Rasulullah Subhanahu wa Taala geupeugah bak akhé zaman, Islam bak mata Yahudi hana sempurna. Islam bak mata Yahudi cukup brat. Toh, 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 dan juga Islam cukup brat hina bak akhé zaman bak mata Yahudi. Ureuëng nyang sama-sama geutanyoe ureuëng Islam, seluruh pelosok dunia geutanyoe ureueng Islam, seluruh lungkét-lungkét bumoe geutanyoe ureueng Islam, tapi geutanyoe ureueng Islam hana wibawani bak mata Yahudi. Óh watèe jijak ureueng Islam di Palestina jipeukosa ureueng Islam di Yahudi, geutanyoe hana sayang keupada ureueng Islam, adoh kadang-kadang sayang. Óh watèe jibantai, óh watèe jibantai rakyat Rohingya lé Yahudi seulaku ureueng Islam, tapi geutanyoe hana pat tabantu. Bahkan teuma lagèe nyan, dikarenakan lé geutanyoe ka tuwoe deuh keutujuan udép. Ka sibuk sabe laloe deungon keubutuhan udép. Malah-malah sama sekali udép geutanyoe hana meutujuan. Malah dalam kitab-kitab Ihya Ulumuddin nyang geupeugah, dalam kitab Sirajul Talibin ka geupeugah, di Allah Subhanahu wa Ta'ala tatkala ka lheueh geuciptakan syeuruga deungon neuraka, geufeureuman bak malaikat lé Allah, peugah, geupeugah bak malaikat lé Allah, "Hai malaikat-malaikat lôn, tamong gata dalam syeuruga lôn, dalam nikmat-nikmat nyang lôn cipta dalam syeuruga." Óh watèe tamong malaikat dalam syeuruga, dalam nikmat-nikmat nyang dalam syeuruga luar biasa. Sehingga geukheun lé malaikat bak Allah, "Wahai ya Allah, meunyoe lagèe nyoe lagak syeuruga droe ya Allah, meunyoe lagèe nyoe lagak nikmat nyang na dalam syeuruga droe ya Allah, cukôp-cukôp le ya Allah, hamba droe ya Allah nyang tamong di dalam syeuruga." Al-kesimpulan, geutanyoe udép nyoe hana luput daripada dua boh peukara, tujuan udép dan keubutuhan udép. Kan emang lé geutanyoe hana laloe deungon keubutuhan udép. Keubutuhan udép emang peukara dunia. Tapi kiban cara lé geutanyoe keubutuhan udép jeuet tapakèk bak keubutuhan, bak keubutuhan udép. Keubutuhan udép jeuet tapakèk bak tujuan udép dalam artian kata bermanfaat kepada dunia akhirat. Malah dalam kitab Ihya Ulumuddin na geupeugah, dalam kitab Sirajul Talibin na geupeugah, sebab-sebab lé Allah geupeubinasa kaum, sebab-sebab lé Allah geupeubinasa sahabat, gara-gara geupeuduek tujuan udép bak nomor satu. Padahai kaum nyoe merupakan hamba Allah nyang taat keu Allah. Padahai sahabat nyoe hamba nyang taat keu Allah, tatkala geupeuduek keubutuhan udép bak nomor satu, tuwoe tujuan udép, sehingga binasa lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walaupun ibarat geutanyoe nibak uroe nyoe hana stabil, contoh geutanyoe ka ingat keu Allah uroe malam. Dan meulakèe bak Allah Subhanahu wa Ta'ala, kiban cara geutanyoe beupeugah beutôi keubutuhan udép teutap keubutuhan udép, tujuan udép teutap bak tujuan udép. Bèk sampai geutanyoe tapeuduek tujuan keubutuhan udép bak nomor satu, tuwoe keutujuan udép. Sama-sama lôn kheun, sebab-sebab geubinasa ureueng-ureueng nyang geutanyoe oleh Allah gara-gara geupeuduek keubutuhan udép bak nomor satu, tuwoe keutujuan udép. Akhirul kalam, mohon maaf di atas segala kekurangan. Terima kasih atas segala perhatian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.